munsi mu cyumweru gishize hagiye havugwa byinshi mu byumweru byabanje tugenda tubinjiza mu matora yabaye muri uku kwezi kwa gatandatu mu Burundi y'abagize inteko ishinga amategeko n'abajyanama ba komine twagiye tubivugaho igihe kinini tubigarukaho tuvuga ngo tusababwira ibyavuye mu matora uko byarangiye byaje kurangira CNDD-FDD ari itsinze amatora ku majwi menshi cyane 96 n'ibice binayihesha imyanya yose ijana. Ibyo rero byaje kwamaganwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko habaye uburiganya mu matora habayeho kwiba amajwi ndetse ko ibyavuyemo batabyemera baza kugeza ikirego imbere y'urukiko ariko urukiko ruza gutesha agaciro ikirego cyabo ahubwo ruza kwemeza ko ibyavuye mu matora ari ukuri ndetse ko amatora yagenze neza ari byo bigomba kubahirizwa. Yego. Hano muri studio turi kumwe na Dr. Alphonse Rugambarara yabaye Minisitiri w'Umuco na Siporo mu Burundi numwe mu bantu nabo twavuga ko batavuga n'ubutegetsi bw'u Burundi wakiriye uti byavuye mu matora. Baza kwifashisha kugira ngo twumve neza ibyavuye mu matora mwabyakiriye mute Dr. Alphonse? Urakoze cyane. Ibyavuye mu matora byatangaje. Ntabwo byagutangaje? Oya. Wasanze ari ibisanzwe? Ibisanzwe kandi byari bitegekanije kuko mu 2004 naragize analysis y'ibyo twari twakoze mu kiringo ca transition kurazi yuko twavuye mu biganiro byazanye amasezerano y'Arusha i Burundi kandi ariyo yafashije ahanini na CNDD-FDD kuja ku butegetsi ko amatora yagenze neza twese twifuza yuko intambara yohera CNDD-FDD ntiyatsinze intambara kuko hariho intambara muri icyo gihe ariko twagiye mu biganiro turashiraho ibwirizwa shingiro turashiraho ibigenga amatora byose byagenze neza ariko nihweje ko amasezerano yari karashirwa mu ngiro narabonye ko hari ikibazo kinini kuko hari ibyo bita mu Gifaransa les garde-fous kuvuga gukingira ibyo banabi mu kiringo rero cy'intwaro y'imfata kibanza imbere yuko haza amategeko haza n'amatora hariho bimwe byagiye biravamo bica binyereka yuko tutaravye neza umugambwe ishaka rizotsinda amatora mu 2005 rizoruhira gutwara byose ibyo nabyanditse ko bahinduye ibyari biri mu masezerano mwe mumvikanye se byari byumvikana kandi twari twarabyumvikanye ariko abari ku butegetsi ntibabishize mu ngiro haraba n'ayandi masezerano hagati y'amashaka atatu ibyari muri ayo masezerano mwe mwagiranye bitashyirwe mu bikorwa ni ibiki? Ni byinshi novuga ko icambere hariho mu mategeko agenga nk'inama nshingamateka twari twashyizeho ibice kwijana umugambwe ishaka ritorenga kugira ngo ritarenga ritorwa se ritorwa none se ntushobora gutorwa 100% si ibintu bisanzwe abaturage bashaka gutora wenda 99 n'ibice kwijana mu gihe ishyaka ryawe rikunzwe koko n'abantu bagushyigikiye ivyo biragoye n'ukuri kuko mu byigwa byose byagizwe n'amastatistike hariho n'icigwa no bohereza cagizwe muri iyi minsi kugira imibare nk'iyo hategezwa kuba habaye ubujura cyangwa se uburiganya ukwiba amatora. Ese Dr. ntabwo abaturage batora 96% kwijana bagatora ishyaka rimwe bishoboka nese CNDD-FDD nifite abayoboke bagera kuri iyo pourcentage ubaza abaturage bemerewe gutora ariko iyo umuntu afise ishaka kandi hari amashaka menshi
akakubwira ati twe twaragiye twaritoye none umuntu yogenda gutora afite ishaka agatora ishaka riri ariko ni 96 ntabwo ari 100%. urumva nyine babarwa muri twa duce kuri pourcentage bagera muri ya kane ku ijana isigaye ni iraza kuzamo n'abo bandi basigaye. Ibyo ntibikunda nukuri tuba turiko turahenda keretse wenda utubwiye ngo CNDD-FDD dukurikije abayoboke wenda ifite mu gihugu bagejeje igihe cyo gutora bahagaze wenda 50% cyangwa 60% by'abazatora bose by'abazatora b'abanyamuryango b'ishyaka ariko hazamo n'abandi batari mu ishyaka bagatora sende yego 60% noneho wenda iprona cyangwa se ayandi mashyaka runaka ifite 20 wenda ku ijana irindi naryo wenda rifite 10% by'abaturage b'abayoboke babo n'amandi gutyo icyo gihe ubitwereka kuri pourcentage ukatubwira ngo iprona ifite 20% by'abaturage n'abanyamuryango b'iri shyaka ayo majwi yabo ntabone mu matora aho haba ari ikibazo ako niba idafite abanyamuryango bangana gutyo abaturage bashaka gutora CNDD-FDD kabone nubwo baba batari abanyamuryango baryo biragoye kuvuga yuko yayo mashaka yose yaciye yandika avuga ati twararenganijwe ko yoba yaragiye yose agatora ishaka rimwe yaratoye nyine batoye aya mashyaka yandi ariko ibaze kuri pourcentage ukubye na miliyoni z'abaturage ugashyira ku ijanisha bahita bagira nyine ya gatatu n'ibice isigara kuri ya 96 n'igice yatoweho CNDD-FDD ariko babarwa muri ya gatatu ibyo urashobora kubivuga uravye imibare gusa ariko utagiye kuraba uko kuritera ariko dota y'amashyaka afite abayoboke bakeya cyane twanabibonye biyamamaza amashyaka yandi afite abayoboke bakeya CNDD-FDD yuzaga stade abandi naho bateraniye ukabona rwose harimo icyuho ayo n'amayimaje yose babyerekana ariko igihe turiko turagira political analysis turabiye ibintu byavuye amatora yose yagiye uko yagiye aragenda iby'ubusuma byarahabaye dutanguye kuri amatora ya 2005 ayo matora yagenze neza mu gihugu no mu nama nshingamateka nta kibazo kinini twovuga cyabaye ataragenze neza ubwo nayakurikiyeho 2010 habaye ikibazo kandi ikibazo nyamukuru tugishira kuri amashaka ya opposition uko yafashe ingingo yo kutaja amatora amatora ya mbere y'amakomune barayigiyemo hama bavuga ati ishaka riri ku butegetsi yabibye ariko naho babivye bari bafite pourcentage kuri mbona ikwiye kugira ishoboka kugira politiki yari ngo we muri 2010 ubona ishyaka riri ku butegetsi bitarabibye kwiba biraba iyo ishaka rifite kuko baba bashaka yuko bagumana ubutegetsi ibyo nibisanzwe ukwiba birahari rero hari kwiba bikabije no kwiba bidakabije hariho rero no kwihenda ko yandi mashaka nkaho barihenze barifise 35% 35% mu matora hamuka vuga ngo ndikuye mu matora y'inama nshingamateka n'amakosa bakoze manini cyane bica byerekana yuko umugambwe CNDD-FDD waciye wiharira ayo matora yose aho muri 2010 ibibazo naho byatanguriye kuko amatora yakurikiye muri 2015 yoyo nta matora yanahabaye kuko haciye haba cya kibazo cy'ikiringo cya gatatu cha Nkurunziza na coup d'etat yahabaye hanyuma hacaba crise nationale CNDD-FDD yari yavuze ati president Nkurunziza ategerezwa kwitoza wa gatatu aritoza nta wundi muntu yari ahari yo kugira ati ndumupinzani wiwe imibare bakoze yari imibare bakoreye muri laboratoire yayo na nk'umushingamateka
twavuga ko yari akomeye, yari afite ishaka rikomeye, Agathon Rwasa, bamugize umushingamateka atigeze agenda kwiyamamaza. Ibyo muri 2015 byo byari novuga ko bitari bifise umutwe n'amaguru, ariko CNDD-FDD yashaka kwerekana yuko amatora yahabaye, abari mu n'amashingamateka bagiyeho, perezida yatowe byose. Yego. Ndagaruka gato kuri 2010. Ubwo amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi yagiraga amajwi 35%, ariko akavuga ko yibwe akikura mu matora. Ese aho nibaba baratakaje icyizere cy'abaturage, bikaba ari byo bituma uyu munsi badashobora kugira n'10% kubera ko igihe abaturage babagiriye icyizere bakabatora, baje kwikura mu matora barabatenguha. Ni byaba ariho bituruka, bikaba koko abaturage barahisemo kuyoboka CNDD-FDD kubera ko nubundi barangije ko n'akamashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi atari seriye. Sinovuga ko bifite ikibanza kinini nya, ariko biranashoboka, ariko noshira ko ikindi gikomeye nuko abakuru b'imigambwe mikuru yari guhangana na CNDD-FDD, iyo badafunzwe barirukanywe. Nico gikomeye muri analysis umuntu ashobora kugira. Abari bafite ubushobozi bwo kuba bahangana bariruka, bari hanze. Hari abari mu Rwanda, hari mu Bubiligi, yabari abo niho bari gushobora guhangana. Uwo tubona yarakiri Burundi ni Agathon Rwasa, nawe baramukuye ku butegetsi bw'ishaka ryiwe. Biragoye cyane kuko boshobora kwiyamamaza no kugira icyo bavuze. Ahanini novuga yuko kumbure ama personalite aserukira ayo mashaka atazwi neza. Abahagarariye amashaka ntabwo bazwi cyane. Ubushize turi kumwe hano watubwiraga yuko n'abandi biyamamaza muri ayo mashyaka yandi, harimo n'ubundi aba CNDD-FDD, utubwira ko rwose niyo hari n'andi mashyaka yanatsinda abajya mu nteko n'ubundi baba bari aba CNDD-FDD. Isa twabonye batsinda ku kigero k'100% mu bazajya mu nteko ishinga amategeko. CNDD-FDD yabifitemo izihe nyungu ku buryo yakwiba amajwi bakajya mu nteko abadepite 100 batorerwa bose ari aba CNDD-FDD, kandi hari ubundi buryo bakoresha bwo kuzana wenda abandi badepite yaba bigenga yaba mu yandi mashyaka bakabakoresha. Iki kintu byanze bikuze kigaragara nyine ko bibye mu gihe bihariye 100%. Kuki bafata uwo mwanzuro kandi hari ubundi buryo bakoresha bakanajijisha itangazamakuru n'amahanga? Ibyo nibyo bidutangaza hanini, kuko niyo umuntu ashatse kwiba muri ibi bintu bya politike, yiba n'ubwenge, ariko ngaha nta bwenge bwagiyeho. Ibyo se ntibyari ikimenyetso cy'uko batibye, nabo babibonye gutyo koko ariko batowe bakabyakira uko. Icyo tuzi muri aya matora yahabaye, nababwiye 2015, nari nshize kuri 2020, sorry na 2018, kuko 2018 harabaye amatora y'ibwirizwa shingiro nshasha. Intumbero ya CNDD-FDD, none avuga yuko ari n'intumbero y'amashaka yose, kuko ishaka ryose ryama rishaka kuguma ku butegetsi. Intumbero ya CNDD-FDD ni intumbero zibiri. Ubwa mbere ni ukuguma ku butegetsi, yego. Ubwa kabiri ni ukwerekana yuko bavugira ubwoko bumwe ari bwo bufite amajwi menshi mu gutora. Ibyo nizo ntumbero zihari, nizo novuga ari objectif za CNDD-FDD, kugira ngo zifashe kuguma ku butegetsi. Hariho na slogan bakunda gushirako, banditse ku bicapa mu mihanda, mugeze kwiyamamaza, n'imbere yo kwiyamamaza biranditse henshi ati cyaratuvunye ntiturota tukibasubiza.
iyo rero ni wese ubwo wafashe ukarekura ku ruhande rumwe ko tujye tunabumva ariko ibyo ndavuga mu buryo bwa demokarasi ariko ukayoborana n'abandi mu buryo bwa demokarasi ushobora kudatorwa ukarekura ntabwo uzaba umufashe ku niko tutazatorwa se kandi abaturage benshi ari abawe ari we bashyigikiye bisurumva byabo igihugu niba abaturage wenda ari 100% wowe ufitemo 70% bawe ni gute utazatorwa se kandi 70% ari abawe cyangwa 65%? Reka naje ndakubaza ikintu kimwe, urazi economic situation y'u Burundi? Ndayizi. Urayizi neza? Byarabuze, ruswa zabaye nyinshi, imitungo ya leta yararigishijwe, perezida ahora yitunganya w'u Burundi cyane. Nawe nyene aridoga ariko ushobora kubona yuko muri icyo gihugu gitwawe gutyo abantu ibice 3 kwijana aribo batanezerewe n'ibiko biraba, kuko iyo ugiye gutora no kuvuga ko si urukundo ngiye mvuga nti Grace ndamutoye kuko ndamukunda oya uguti Grace ndamutoye kuko yankoreye ibi nibi cyangwa azongeza kuri ukabona yuko iyi myaka 5 yonyene kuva muri 2020 ibintu vyagiye biraba nabi rero wowe wemera ko ubwo crise economique yabaye muri icyo gihe cyo kuva 2020 kugeza ubu turi 2025? Oya ni kuva 2015 iyi myaka 10 ibibazo byabaye byagiye biraba umurengera gushika n'ubu. Hari ikosa se ririmo rya Ndayishimiye cyane ko nawe yirirwa yiyama abayobozi ko aribo barya ruswa aribo banyereza umutungo nabo bamunaniye yumiwe hariya yirirwa batonganya none yamunaniye natanga imihoho ayihendese ko bose bamunzwe na ruswa nta nuwabona wamusimbura bose kwa ibisambo oya niwo vuga yuko abarundi bose ari president avuga ati ni ibisado nanjye baranyiba ndeba ku manywa yihangu ni president ubivuga Ndayishimiye hari igihe areba mu bo yari yize nk'inyangamugayo agasanga nibo barya ruswa nibo baviduye sanse bajyana mu ngo zabo nibo barigishije amafaranga agombaga kubaka ibikorwa remezo cyangwa imishinga runaka hakabona no mwishyaka rye harimo ikibazo ntafite uwapfa kumusimbura bitewe nuko kubona uw'inyangamugayo biragoye none akabona wenda niwe upfuye kugerageza ne muzimu murimo none warumvise ibyo yashikirije nyuma y'amatora nyuma y'amatora hano turamuvuga n'imbere y'amatora nyuma y'amatora hari ijambo yavuze avuga ko byagenze neza shima ko yishimye ko amatora yagenze neza nukuvuga ko bijya ariko aravuga ko abantu batameze neza abaturage bamweretse yuko abo yabahaye bameze neza hariho contradiction ngaha ntushobora kuza kwidoga yuko ufite abafasha badakora neza ariko abafasha ukabashira imbere hama ukabwira abanyagihugu ati muramura ariko tukiri kuri iyo ngingo Dr. rero hariho contradiction muri politiki y'u Burundi yerekana yuko n'ivyo yoba ariko aravuga koko atabifise ku mutima ari byo kunezereza abanyagihugu tindakora ibi muga abantu bamaze kugira keza ko gusiga abaturage byangabona kugira ngo amajwi aboneke ico ni cyambere icya kabiri ubutuma bukomeye oya buretse gatoya tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu uyu Ndayishimiye mu ijambo rye yavuze ko ngo arimo gushaka abayobozi beza bazamufasha kugeza igihugu ku iterambere rirambye avuga ati abayobozi ndi gushaka ntabwo ari abasendede FTD atoya dukeneye inkerebutsi incabwenge abapatriote ati burumva izo kriteriya ntabwo arimo arashaka abayobozi bamufasha kujya kuri rya terambere abandi wenda batamufashije harimo nabo yabonye barya so twavugaga n'abandi ariko ntabwo baravuga ati ntabwo tugushaka abayobozi ba sendede FTD cyangwa abandi oya dukeneye abantu bafite izo kriteriya zatugeza kuri byinshi bose tabitekereza n'amajambo meza cyane ariko yakarime kasize umunyu ko kutubeshya bishya niko bimeze ariko ucuraba uko byagenze
ati wavuze uti ntabwo ari abasendede yego none abagiye mu nama nshingamateka bose n'abasendede bose s'abasendede ni amahitamo y'abaturage ayo ni amahitamo y'abaturage n'abaturage babatoye si perezida abandi batowe n'abaturage ni abasendede cyangwa se abasendede ni abasendede ariko batowe n'abaturage icyo nta yavuze icyo yavuze ati n'abandi tuzobashiramo none mu yandi mashaka muri babandi afite ububasha bwo gushyiraho nk'abasenateri azabashyiraho batari abasendede iyo ashaka gushyiramo abandi batari muri CNDD-FDD yari kubishobora hari igihe atari kubishobora mu matora ariko akazabishobora nyuma y'amatora grâce erega hano ngende ndi kwishyira mu mwanya wa CNDD-FDD nkabumva ko batowe byarabagwiririye abaturage abereka urukundo barabatora nese iyo myanya bari kuyitanga kandi batowe nukuri tujye twumva hano ngewe ndamwumva ndayishimiye ahubwo wenda muri bamwe yemerewe gushyiraho nka perezida nadashyiraho abo bantu avuga batari abasendede-FDD tuzajya tumenya ko yatubeshyaga oya rega nta nubwo inteko ariyo iyo buri gihugu hari guverinoma yewe na minisitiri w'intebe n'abandi bayobozi batandukanye abo bashyirwaho na perezida benshi hazareba nyine b'abayobozi batari abasendede cyangwa se no muri sendede harimo abayobozi bafite ubwenge nk'uko abivuga kandi bamugeza kure yaba muri bo yaba n'abandi batandukanye mu gihugu hazahitamo abayobozi nyine agendeye kubagira aho bamugeza kuruta ko umuntu ari umusendede gusa mureke tumwumve gato muri iri jambo rye hanyuma tugaruke mu kanya tubivugaho neza tunajye no mu bijyanye n'ubwigenge cyane ko twese turi kugana mu kwezi kwa karindwi aho u Rwanda n'u Burundi baboneye ubwigenge umunsi umwe cyangwa se harya buriya twarabuhawe twahawe ubwigenge Uburundi bwararonse bwaragwaniye ubwigenge u Rwanda mwarabuhawe iri ni ijambo perezida w'u Burundi yavuze nyuma y'amatora bagatera numvise bavuga ko atagenze neza ariko ashima abaturage we agaragaza ko yanyuze mu mucyo tumwumve turaje mu kanya twarumvise kandi twarabonye amatangazo y'abidoze bafise akangonongono bavuga ko hari aho bitagenze nk'uko bavyifuza turashima inyifato abarundi berekanye inyuma y'amatora kuko bose bagumye ku bikorwa vyabo bakagumya ubumwe n'umwumvikano ku buryo n'abafise akangonongono ata mutima wo guhungabanya umutekano berekanye n'ubu ivyo basaba ubutungane bakaba bisaba batekanye abo bidoga nabo nashaka kubahumuriza kuko igihugu kirafise amategeko n'uburongozi bwitwararika ko ibintu byose bigenda neza ubwa mbere rero twashaka kwamenyesha ko uwatovye amatora atabatobeye uyu canke uriya mugambwe abatobeye igihugu nico gituma inzego zamazigavye kugira ntihagire ikibi kiba mu bihe vy'amatora dubu turi ngaha kugira ngo tumenyeshe ko aho hose vyoba vyaratobekaye twerekane ko dutegerezwa gufata ingingo zibereye ku neza y'igihugu aho byaba bitaragenze neza hose biteguye gufata ingamba nziza zibereye igihugu mu kugifasha gutera imbere no mu bindi bitandukanye iri ni ijambo yagezaga ku baturage batandukanye nyuma y'uko ishyaka rye ritsinze amatora ndetse bikanarihesha gutsindira imyanya 100 undi mushaka kwamwibaza ko ryagize 96 n'ibice kuki ritabonye imyanya 96 n'ibice ngo yindi 3 nayiboneka abandi oya kuvuga ngo iriya myanya irakorerwa nabyibuze ishyaka ryasabwaga kugira 2% y'abaritoye kugira ngo babone ko babona umwanya mu nteko amashyaka yose rero yiyamamaje nta ndemwe ryageze kuri ayo manota ariko ubutaha no mashyaka azishyire hamwe hateranya amajwi yayo ubundi nyine agire kakandi nyine ari ugutora yakwishyira hamwe bigakunda ariko ubwo dore ari kubitubwira ati habayemo kwiba niyo yakwishyira hamwe gute bayiba n'ubundi byarangira bahise bajya 98 n'ubundi ibyo byashoboka cyane hanyuma dusa n'abasoza ko ku bijyanye n'amatora hari uburyo amatora yagenze y'abagize inteko nshinga amategeko umutwe w'abadepite twe niko tubyita ndetse n'abajyanama ba za komine aya matora yabahaye ishusho ki ku matora ari imbere y'umukuru w'igihugu ishusho ni ryari ndi nyene kuko kuva muri 2015 gushika ubu
twe tuvuga yuko tugira analysis nta matora y'ukuri ahari. Kandi no muri 2027 niko bizagenda. Mu kiringo CNDD-FDD ikihari ka yobora uko uyobora ubu ibijanye na demokrasi uko tuyibona uko biba bitegekanije mu mategeko ntayihari. Ikinyamenya nuko abantu badasoma amategeko abahari. Dufashe constitution yo muri 2018 2018 ya constitution yatowe ni constitution yashize ubutegetsi nka bwose mu minwe y'umukuru w'igihugu. Muri demokrasi hari ico bita séparation des pouvoirs. Inzego ziba zigenga zikaba zifise nk'ububasha bumwe. Ni inama nshingamateka, assemblée, parlement, yatowe n'abanyagihugu, no kuvuga ko ifite uburenganzira bukomeye bwo kuvugira abanyagihugu. Umukuru w'igihugu nawe nyene yatowe n'abanyagihugu, baranganya ubutegetsi. Hajya abantu baravuga ati ni president mukuru niki. Oya, muri demokrasi abatowe n'abanyagihugu, kuko iyo uvuze ati le pouvoir par le peuple, n'abanyagihugu bagutoye, utegerezwa kubavugira, kubakorera. Iyo rero izo pouvoir zibiri zitanganya ububasha bwo gushinga amategeko, bwo kubahiriza amategeko, ntiwishobora kuvuga demokrasi. Urundi rwego rwa gatatu ni urwego rwa justice. Ubwo dukurikije urwo rugero utanze, se hari igihugu kigira demokarasi? Ntego ni urugero. Kuko niba ari ibyo dufashe nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo niyo nari mfatiyeho urugero mu mutwe wanjye, niba ishobora kujya kurasira ni itabanjije asambura itabizi, inteko itateranya abakongresi ngo babyemeze, atabizi nk'uko na Obama yabikoze atabizi, icyo gihita kikwereka ko perezida afite power zirenze za nteko. Naho zifite, abanyagihugu barafise uburenganzira bwo ku ejo bamukuraho, kuko aba yarengeye ku mategeko. Iyo abantu bamaze gushika kuri level yo gutahura politiki uko iri kiragenda, demokrasi irashobora kubaho. Ariko ntibibujije yuko umukuru w'igihugu ashobora kurengera ibyo arengera, agakora amakosa. Kandi niyo yakoze amakosa mu kirenga ari umukuru w'igihugu, amategeko ntaba amufata, kuko hariho amategeko amukingira. Amaze kuva ku butegetsi, ayo mategeko aramukurikira. Dufate nk'ibyabaye kuri Sarkozy mu Bufaransa, ubu yarahanywe kuva yakoze akiri umukuru w'igihugu. Rero naho tuvuga tuti ku bijanye n'urwego rwa gatatu rwa justice, rutegerezwa gukomeza rukora. Rurashobora, muramaze kubona na Trump avuga ati ibi bintu nimugire muri iyi state, ariko umujiji mutoye kavuga ati ntibikunda, kandi iryo tegeko ntirirengana. Rero aha niho gutahura koko icyo ari cyo demokrasi, icyo ari cyo intwaro y'umunyagihugu. Naratoye abantu banserukira, bategerezwa kunyubahiriza no kubahiriza ibwirizwa shingiro. Aha rero iwacu dufashe ibwirizwa shingiro yo muri 2018, ngira mvuge article imwe gusa yerekana yuko umukuru w'igihugu, ko no kuvyandika umuntu aravyandika ababwira ati ayo matora mugiyemo y'abashinga amateka ntaca amaze, mugiye gutora gusa bazohembwa imishahara gusa, ariko nta jambo rinini mufise. Hariho article yerekana yuko niyo inama nshinga amateka yotora itegeko rikayirungika muri presidence kugira ngo ashire ku mukono iryo tegeko ryemerwe,
ashatse amara iminsi 30 adashize ku mukono iryo tegeko riba rihenze ntirisubira kuvuga ni ukuvuga ko inama nshingamateka nta jambo rifite. ni ukuvuga ngo kugira ngo inteko ishinga amategeko yemeze itegeko perezida agomba kurishyiraho umukono kandi hashize iminsi 30 atararishyiraho umukono riba ritaye agaciro. Ariko mu bisanzwe uko ahandi bigenda iyo hariho ibyo ashaka ko bihinduka arasaba icyo bita deuxième lecture. ni ukuvuga ko arisubiza mu nama nshingamateka. inama nshingamateka irigarukanye ubwa kabiri. Ikindi kintu afise ni uko asaba cour constitutionnelle kuraba yuko iryo tegeko rijanye n'amategeko ahari na constitution ihari. mu gihe rero iyo nama iyo cour constitutionnelle ivyemeje iryo tegeko ritegerezwa gushirwa mu ngiro. ubwo si kosa ntiryaba ryarabaye igihe mwatoraga ko hahinduka itegeko nshinga bikamera gutyo? Yego cyane iryo ryarabaye, ariko urumva no muri icyo gihe muri 2018 abantu baragize manifestation baragiye mu mabarabara bavuga yuko iyo tegeko itari ryo. ariko uko amatora agenda mu Burundi oya CNDD-FDD ishaka ko bibuko niko bimeze gushika n'ubu. bivuze ngo ugendeye kuri iryo tegeko nshinga mwatoye muri 2018 ibyo ryemerera perezida cyangwa se ubasha buhambaye ryahaye perezida bituma ubona ko na manda zose zikurikiyeho n'ubundi CNDD-FDD zahora itsinda amatora nta kizohinduka ngaho. ubwo mumboneza byose biba mu ntuzi ko wongeye kubaho guhindura itegeko nshinga. Ego nicyo gisubizo ubona cyahindura ibintu. Nta kindi gisubizo gihari. ni nayo mashaka yagiye kwiyamamaza muri iyi minsi agaca uno munsi akoma induru ngo twaribwe. abantu barababuriye ayo matora mugiye kuyakoza ko atabubasha muzoba mufise. ivyo byaciye byerekana. rero abo bantu bariko barakoma induru babigutina babwira ndayishimiye yabishuye. none ngiye guhera nkubaza 2027 amatora y'umukuru w'igihugu ubundi ko umukuru w'igihugu n'abagize inteko ishinga amategeko bafatanya gufata ibyemezo bigiye bitandukanye. ubu haramutse hatowe ubutaro wa CNDD-FDD ku mpamvu zitandukanye ibyo byo ntibyateza ikibazo na cyane ko mu nteko bihariye imyanya hafi 80% cyangwa nyine ntibishoboka. ububasha bw'ayandi mashaka nta buhari. ntabwo bishoboka. nta buhari. ibyo bintu ntabwo byabaho. ntibibaho kuko nanjye kubyumva byangwa imbaraga zose z'amashaka zarakuweho. njyewe muri hagati ikintu mbona mu matora y'umukuru w'igihugu ya 2027 mu Burundi dushaka ubwo kuzabona CNDD-FDD yiyamamaza yonyine. none n'ubu impamvu mbishingiraho ndagusabe Grace mu matora y'abagize inteko ishinga amategeko ndetse n'abajyanama ba komine abavuze ko bibwa urukiko rwaremeje ko rwaratesheje agaciro ibirego byabo uko ni ukubaca intege ubutaha batazagaruka. noneho hakiyongeraho n'abandi bagiye bababurira ubundi ko ya matora n'ubundi baba bari bubiba amajwi mugiye guta umwanya w'iki bishaka kuzarangira iyi CNDD-FDD byungukiyemo ikazisanga n'ubundi nta muntu bari guhanganira. ntabwo ntekereza ko yari byungukiyemo kubera ko byanze bikunda isi irareba amahanga arareba. amahanga ntabwo ari y'Uburundi bwitaye. opposition icyo abarundi bashaka nicyo twe tureba kurenza icyo amahanga ashaka. kubera iki ahubwo batashyira imbaraga muri aya mashyaka noneho bakayatera ingabo mu bitugu yaba kuyafasha mu bikorwa bigiye bitandukanye. ese ninde uri kuvuga babikora bagakorana. ni nevu uri kuvuga. yego ntabwo bishoboka. cyangwa se n'abayigize CNDD-FDD muri rusange. keretse nubwiye ngo yavuye ku butegetsi hagiye undi muntu ariko niba ari ndayishimiye uri kuvuga ntabwo bishoboka. uzi impamvu nyemera ko bishoboka njye nta nubwo nemera ko aya mashyaka yiyamamaje n'ibingibi bari kuvuga byo gutangaza ngo baribwe ariko batagaragaza n'ibimenyetso wenda birahari. ntekereza ko nyine niyo yaba politike. amatora yagenze kuriya 100% byanze bikunze umuntu atayibaza ngo se byagenze gute. aya mashyaka natavuga ngo yibwe abantu batavuga bati se kubi burya namwe mwigiye mu byuma by'itora mutora CNDD kandi muri abandi. ibi ngewe ndabibona ari nko kwikiza abaturage batatoye CNDD no kwikiza isi bereke yuko nyine bibwe bitabiriye amatora ariko nabo mbona ko ubundi bagiye kwiyamamaza batabizi yuko bazatsinda. ubwo biramutse ari uwo mukino bari gukina uko mbibona nk'umukino yamikira politiki isanzwe. umukino mu matora ataha twazabona abakandida bigenga n'amashyaka yazagaruka atavuga rumwe n'ubutegetsi. n'amashyaka yazagaruka yego nyine twazababonamo ariko baje bishyuwe wenda
n'ishyaka CNDD Baje twe kurangiza- dukeneye abantu baje kurangiza duhangana umuhango. muze turabishyura nayo ishyaka ryanyu turayiha miliyoni muzana umukandida yiyamamaze amatora aryohe n'ibyo Nakubwiye. wenda tuzabaha umwanya umwe Nuko- wenda muri minisiteri nuko mbibona. cyangwa hehe simbizi Ubundi ibihugu byinshi- bikarangira bigenze i- gutya ibihugu ibyo byo bimeze byinshi- nk'ikinamico byashoboka ibihugu byinshi bifite ni inkinamico nyine ibihugu byinshi ni ikinamico biyoborwa cyane. biyoborwa mu cyitwa diplomasi ntazi uko bayisobanura kuko bayisobanura uko ariko birahabanye nuko babigenza ku by'ukuri kugira ngo bereke bamwe bayibazaniye bakayita diplomasi yuko naho bagerageje abaturage ku mahitamo yabo kugira ngo werekane ko bahisemo ku ruhande demokarasi rwabo ihari yuzuye ubwo muri aya matora ataha yo ubwo tube twemeje ibyo mu mboni zawe ubwo ni uko nyine mu mboni za n'ubundi dogita nawe zakomeza. aremera ko hazaba ikinamico kandi CNDD iyi nkinamico yatanguye muri 2015 ntizohagarara Okay. ishobora Hanyuma se- guhagarara gusa ari uko abanyepolitike bitwa ngo muri opposition batahuye neza ikibazo aho kiri kuri jewe kiri ku ibwirizwa shingiro Yego, kandi ndabigaruke ko cyane kuri iyo tuvuze amatora muri rusange ubwira analysis amatora muri Afrika muri rusange ahenshi nta na rimwe agenda neza kuko ibihugu byo muri Afrika abanyepolitike bawo ntibaratahura neza demokarasi ko demokarasi ntabwo ari amatora oya amatora ni aboutissement ni inzira igana kuri demokarasi demokarasi amategeko niyo demokarasi iyo washyizeho ibwirizwa shingiro iha uburenganzira umunyagihugu Yego. iha uburenganzira amashaka iha uburenganzira amasosiyasiyo atandukanye nguko ashobora gushikiriza ibyifuzo atakibazo aho maze gushika kuri level ikomeye Yego. iyindi level ikomeye ni y'inzego iyo utarashyika kuri icyo bita separation de pouvoir inzego zigenga zifise ububasha kuko iyo ufite inzego z'ubushinga za justice yego pouvoir judiciaire pouvoir judiciaire ikomeye kuko n'umukuru w'igihugu urwego rw'ubucamanza urwego rw'ubucamanza rukomeye umunyagihugu araba secure cyane kuko arashobora kuvuga ati umukuru andenganije yego ndafite uwo nza kwitura Yego. akanyuzuriza aho muba mushitse kuri level ikomeye cyane y'ibijanye n'intwaro rusange uko tuyita ya demokarasi ibi rero muri Afrika ntibirashika Yego. kuko ni irwano itegerezwa kwamaho kugira ngo umunyagihugu aze ashobore kugira ubwo bwigenge iyo security yo kuvuga ati ninarenganywa naho ndi nyarucari ataco mfite ndafise uwo nitura w'inyankamugayo azoshobora kunyuzuriza uko bandenganisha ibyo rero nivyo level nayo ibi bisigaye byose ni nkinamico gusa Yego. Ku bijyanye n'imiyoborere byo twumvise ko nta kizahinduka uko biri uko ariko bizaguma ariko hagati aho twegeje mu bijyanye n'ubukungu hari umugabo witwa Nikwigize Andre ni umuhanga cyane mu by'ubukungu ukomoka mu gihugu cy'u Burundi yatangaje ko ngo mu gihe nta gikozwe kandi cyihuta igihugu cy'u Burundi kigiye gutembagara burundu bitewe n'uko ubukungu bw'iki gihugu bwifashe nabi cyane kandi nta cyizere cy'uko bizahinduka mu mboni zawe ubwo nyine ubutegetsi buraza kugumaho n'ubundi nk'uko twagiye tubibona bitewe n'imiyoborere mu gihugu cy'u Burundi ku rwego rw'ubukungu hakorwa iki mu bukungu bw'igihugu cy'u Burundi buzahukira cyane ko n'abahanga mu by'ubukungu bari kubona ko rwose biri gutembagara biragoye nk'uko Andre Nikwigiza aje kubivuga turazinanye Andre turayaga byinshi muri bya politiki afite analysis meza ku bijyanye n'ubukungu ubutunzi bw'igihugu amaze kwandika ibitari bike rero ibyo avuga ni byo kuko iyo ubutegetsi
bwiba biragoye yuko iterambere riboneka biragoye cyane niho navuze kare nti no kwiba wo kwiba n'ubwenge yego kwiba n'ubwenge n'ubuhe kwiba n'ubwenge ni wihe 70%. Kuko iyo 90% itaniye na 70%. Ariko vyerekane yuko nturi gisuma karuhariwe ugiye kwiba ivy'ubutunzi none ugiye no kwiba n'ivy'amatora ukaba ufite ni ikindi twama twibagira abacungera ubutegetsi yego armée police bakorera ubutegetsi inzego z'umutekano zikorera president ntizikorera igihugu gute zikorera perezida gute ntizikorera igihugu zikorera n'ishaka riri ku butegetsi umugambi uri ku butegetsi niko vyamye mu mateka y'u Burundi kuva muri 1966 dufise intwaro zashizeho igisoda gikorera ubutegetsi ntigikorere gushika n'ubu gute se kandi urwego rw'umutekano ni rugomba gucunga umutekano w'abaturage w'igihugu si habamo inzego eshatu polisi ibintu n'abantu cyangwa se umutekano w'abaturage muri 2015 byagenze w'igihugu muri 2015 byagenze gute muri 2015 byagenze gute kubona igisoda igipolisi cyane cyane kiza kurasa abaturage biyamamaje mu muhanda ata kindi bafise babahora gusa se ko baje imyigaragambyo bakarasa abaturage atani n'inkoho bafite biragoye kwemeza yuko izo nzego z'umutekano zubahiriza umunyagihugu cyangwa se na polisi barasa mu baturage mu rwego wenda rwo gutatanya bigaragambya ngo bahoshe imyigaragambyo ibyo nibyo muboneza ubona ko bakorera president n'ishyaka riri ku butegetsi kuruta gukorera igihugu nawe ni wishure abo banyagihugu kugira ngo bafashe babarasheho wenda ibisasu abantu barapfuye urasubiramwo mu mateka abasirikare barashe ku baturage barabica neza cyane benshi cyane ako nekereza ko bo batatumwe na president ibyo byose amategeko bibahanira kuko ntabwo barasa ku baturage ninde wahanywe ko baronse amapete akomeye ahubwo none se ubwo abo baturage bo ntibari bari guhungabanya ituze ry'abandi benshi cyangwa se n'umutekano w'abandi wenda niyo waba uri guhungabanya ituze ntabwo umusirikare wa leta yakabaye akurasa ariyo metero y'inasigaye gute se ufite intwaro se yo kumurasa guta amahitamo ya nyuma bakurasa umuturage kereka umuturage nafite intwaro yo kukurasa cyangwa icyuma agiye kugutera nta nawe utatanya abaturage wambwira ngo hitamo ya nyuma ni ukubamicamo urusasu wabarasamo ibyuka biryana mu maso wabarasamo z'amashagazi zose ukabatatanya ariko amasasu yo ntabwo barashobora amasasu kandi mu cyico gusa wenda rwa urugero rumwe wari utanze ariko se ibi turaza kubihuza gute n'ibibazo by'ubukungu biri mu gihugu cy'u Burundi iyi saha ubona ko bigaragara abaturage barataka ko babuze essence ibiciro ku isoko n'ibindi byinshi bitandukanye ibi biraza guhuzwa gute Dr. kare navuze nti kuca ubwenge mu kwiba navuga ni 70%. Murazi yuko abantu ibitora ariko ntibiba amajwi byibura bibe hamwe mu bukunga handi baye baretse oya ndiko kuko abakurikirana amatora cyane cyane nabatanga amafaranga yego izo Union Européenne États-Unis Banque Mondiale FMI abo mutegerezwa kuraba ko mufitaniye imigenderanire myiza nabo barafite amakriteri bakoresha kubona yuko
uriko utwara neza. Kritere ya mbere, amafaranga baguha twereka ingene wayakoresheje. yego Mu gihe rero udashoboye kubereka neza uko wayakoresheje, ntibihuta kuguha ayandi. Sivyo murabizi. ese Burundi ntibwakwigira budategereje izo nkunga z'amahanga? None Cyagoye. Gracias. cyagoye cyane ibyo. kuko ntekereza ko niba perezida abizi ko bazaza kubaza uko amafaranga yakoreshejwe, Yego. abo bayobora nakaba bari kuyarigisa, Bamaze- babona ko nta yandi bazabona. Ibyo byose ari uburyo bari kwiga bwo kwigira badategereje inkunga kandi z'amahanga. ayo bakafashishije bigira ari kuri za banki zabo. Bamaze igihe bagira ibiganiro na FMI, hariho ama conditions babahaye ariko gushika ubu ntibarayakora. Condition ya mbere nicyo bita devaluation, kuko amafaranga y'u Burundi agaciro karagabanutse cyane. Yego Ufashe nka rate y'u Burundi y'amafaranga y'u Burundi na dollar, ni ibintu bisiga ubwenge. bari kure Kuko cyane. kuri taux officiel, icyo bita taux officiel, barafise igiciro, ariko ugiye kuri black market, kuri marché noir, ni inshuro zine zayo muri official. Aho urumva yuko ku bijyanye n'ubukungu, ku bijyanye n'ubutunzi, ni ikibazo kinini cyane. Kuko nta muntu mudandaza azoshobora kudandaza neza ari kuri ibyo biciro, ntibikunda. Yego. Rero iyo imigenderanire itabaye myiza n'abatanga imfashanyo, n'abatanga nkajya nk'uko we banki yoba yaguciriye ngaha uti nta mafaranga uzosubira kuronka mu mabanki, birakugora kugira ngo ubeho. Yego Nivyo bihari no ku gihugu nico kimwe. Nta gihugu no muri Amerika barafata amadeni. ubona kizakemuka gute se? Aha. Ikibazo cy'ubukungu mu Burundi ubona gifite ubuhe muti kizakemuka gute? Andre yabikubwiye ngaho, nikugize yabikwandikiye ngaho. Bruno yambwiye ko bitazashoboka ko Yaha, biragoye cyane. biracyagoranye. Biracyagora. Hanyuma kiretse Uburundi- hoba igihugu cy'Iburayi cyoza kwemeza yuko si gihari se si bafite inshuti y'Ububirigi y'akadasohoka. Burundi bufite inshuti y'akadasohoka y'Ububirigi, njya mbibona. Ibyo byose Ububirigi birashoboka. batera inkunga. icyo gihugu cyoza kivuga ati amatora yagenze neza, mwebwe muri ko muravuga ibyo muvuga ni munume, kumbure bugenda kubabera abafasha Yego muri Banki Mondiale, muri FMI, nimugurure mubaha amahera batangure gukora. Iyo niyo nzira nibaza ibyo ko bizakunda. Ibyo bizashoboka kubera ko bariko barabikora. Ufite Ububirigi babanye neza, kandi Ububirigi twabanye uburyo buzi kugenda kuvuga mu miryango mpuzamahanga buzabavuganira. Ntekereza ko banki y'isi n'ibindi bigega mpuzamahanga bizabaha ayo mafaranga binyuze mu mubano mwiza wubatse n'ibyo bihugu by'amahanga bikomeye. Ibyo birashoboka mu byose. kijyanye n'ubwigenge, mu kanya ari kuvuga ngo u Rwanda ngo twahawe ubwigenge, u Burundi barabuharanira. Kubera iki? Kubera iki? Kuki uvuga ko Burundi babuharaniye, u Rwanda rwo ntirubuharanire? Amateka y'u Burundi n'u Rwanda yaramwe ku bukoroni. Uko ubukoroni bwatwaye u Rwanda, uko ubukoroni bwatwaye u Burundi, cyari cyo kimwe, bivanye kuri political line yitwa divide and rule. Diviser pour régner. Yego Ibintu by'amoko abantu bama bashira imbere byavuye muri ico gihe. yego Kuko baratunganyije ibintu kugira ngo abarundi n'abanyarwanda ntibazigere bigenga. Muri 58 uwararongoye ku giti cy'Ububirigi u Rwanda n'u Burundi, witwa Rwanda Burundi, yitwa Jean Paul Haroa, yaravuze muri discours yagize i Bujumbura kuri Palais des Nations,
byatumiye abayobozi bose b'u Rwanda n'u Burundi ariho bari ati Uburundi n'u Rwanda ntibuzoronka ubwigenge mu gihe ikibazo c'abahutu n'abatutsi kizoba kikihari. Dutegerezwa kubitorera inyishu. Yego. Iyo nyishu barayigerageje bashize imbere yuko abo bashize mu buhutu aba ari bo bayobora u Rwanda n'u Burundi. Nico gituma muri 59 habaye intambara ifashijwe n'ababirigi yo gukuraho ubwami mu Rwanda. Yego. Mu Burundi abize abacabwenge bo muri ico gihe barongowe na Prince Louis Rwagasore bararahiye ati ibyabaye mu Rwanda ntibize bibe mu Burundi. Jean Paul Harwa n'abamufasha barashinga amashaka mu Burundi. Icyo gihe hari hakiriho ubwami Burundi, hari hakiri ubwami. Naho mu Rwanda ubwami bwavuye muri 59 60 ariko mu Burundi ubwami bwarakomeje kubera iyo ntambara nyene. Naho nyene vyaciye mu matora mu Burundi, amashaka yashaka kwikukira aratsinda, kuronka ubwigenge aratsinda. Amashaka yashaka yuko ababirigi bahaguma aratsindwa. Nico gituma mvuga nti mu Burundi ubwigenge twarabugwaniye kandi turaburonka. Mwaburwanye gute? Binyuze muri uko mu matora, muri ayo matora? Yego. Mwarabutoreye ubwo urwanda bivuze tugira ngo mwafashe intwaro mujya ku rugamba muraburwanya. Oya, urugamba rwarugo nyene kuko urugamba rwarugo kubutorera Nations Unies muri ico gihe basavye yuko haba amatora. Yego. Aha mu Rwanda naho nyene harabaye amatora, ariko 59 byari byamaze bamaze kwirukanwa kuko hariho n'amapankarte n'amafoto yerekana abiyamamaza muri icyo gihe. Abari ku ruhande rwitwa Parmehutu, urumva ko ni n'umugambo uko witwa Parmehutu, yari yashira imbere iby'ubwoko. Kandi ikindi bashyira imbere mu mapankarte yerekanwa ati colonialisme belge turayishaka, ati colonialisme tutsi ntayo dushaka. Ayo n'amateka n'ibyanditswe n'amasanamu araboneka. I Burundi hari uwafasha Jean Paul Harwa yitwa Albert Moss, yaraje i Burundi kugira ngo ashinga amashaka ashyira imbere ubwoko, ariko byaramunaniye. Ndakubwire ni ukuvuga ko twatsindiye koko ubwigenge, ni uko uwo Albert Moss aho ishaka ryiwe ritsindiwe yari Parti du Peuple, yari yahuye. Urabona umuzungu yiyahura kubera abanyafrika bamutsinze. Bamunaniye cyari igisebereka. Yari haye umugozi. I Burundi yarafite chateau n'ubu bayita Chateau du Pendu, uvuga ni inzu y'uwihaye umugozi. Murumva rero yuko iyo ngwano yari ikomeye, yatumwe n'umuzungu yiyahura kubera abarundi bamutsinze. Twebwe biraduha image nziza y'ingene abarundi bigenjeje muri icyo gihe, ariko ibintu byagiye kuyangara mu nyuma, kandi byayangaye kubera abarundi bonyine. Niyo bacanyemo kuva icyo gihe muri 62 Uburundi bubona ubwigenge kugeza kuri uyu munsi. Nihe byaje gusenyuka bwa bumwe bw'abarundi bashyizeho muri 62 batora kwigenga no kuva mu bukoroni bw'Ububirigi, byaje kuzambira he muhe mwaka? Muri iyo myaka kuva 62 gushika 66 mu mugambwe watsinze amatora habaye ibibazo.
ubwa mbere byari ibibazo bisanzwe by'abanyepolitike ko mu mashaka y'u Burundi nticyari cyo kimwe no mu Rwanda uko bagerageje kugabura abahutu n'abatutsi ku kibazo cy'ubwigenge. Yego babenati mu Rwanda abashaka ubwigenge nabagiye mu mashure kandi ayo mashure n'abazungu bayabashizemo bakuramwo bamwe uko ayo mashure bashizemo abatutsi abahutu barabakuramo kugira ngo baze bababwira ati mwarakinyijwe. Yego nabo barabona ati nabo baducinyije kumbe n'umuzungu yabikoze wenyene uko nta muri ayo mashure uko bagira amaliste y'abagenda mu mashure n'abazungu babikora ariko baca babishira ku mwami Rudahirwa n'abamufasha ngo nibo babikoze atari byo. Niho cyo gituma rero mu Rwanda habaye ishaka yitwa Parme Hutu biti twe nta bwigenge dushaka ko abazungu badufasha kwikura umututsi tugume dukorana na leta ya mbere ya Kayibanda yarimwe ababirigi. Leta ya mbere muri liste ya leta hari amazina 3 cyangwa 4 y'ababirigi. Mu Burundi baragerageje ko mashaka atandukanye mu buhutu n'ubututsi abashaka ko umuzungu ahaguma n'abashaka ubwigenge byarabananiye kuko mu bashaka ko umuzungu ahaguma harimo abahutu n'abatutsi mu bashaka ko umuzungu agenda harimo abahutu n'abatutsi muri Iprona harimo abahutu n'abatutsi muri ico bita Front Commun hari PDC yari yabaganwa babatara hanini hari PP yari y'abahutu bari kumwe bavuga ati umuzungu aguma dutwara. Naho rero byatumye ko mu Burundi ikibazo c'amoko kiza mu nyuma. Ikibazo c'amoko rero hatanguye kuba nobaza ko ari competition vuga ati je nshaka kijya kibaza je nshaka iki nshaka kuba president wa assemblée na nshaka kuba premier ministre naho byatanguriye byazanywe no gusaranganya ubutegetsi bananiye kumvikana baca babishira mu murongo w'ubwoko. Ubwo hari ryari bitangira kuzamba gutyo 63 inyuma y'umwaka umwe ikibazo twagize nyamukuru kandi umuzungu hajya haza ubwenge abona kure umukuru w'umugambwe uwarongoye abandi mu kugwanya abo bazungu Prince Louis Rwagasore haciye ibyumweru 3 baramwica. Amaze kwicwa ikibazo cyari kihaba ninda musubirira aho niho hatanguye ibibazo umusimbura ne waguze umusimbura habaje ibibazo byo gushaka no guhanganyira ubutegetsi wenda ibyo byarakomeye. I Burundi ntibahene nta kibazo cy'ubwoko cyari kihari cyaje ari uko abo bantu batumvikanye neza bayica mu migwi ibiri imwe yita Casablanca indi yitwa Moronvia hanyuma haza kuba rero muri 1965 ugushaka guhirika intwaro y'umwami ko muri icyo gihe twari ku bwami Mwambutsa niko yitwa umwami iyo uko guhirika ubutegetsi bw'umwami bwa mbere muri 1965 bwakozwe n'abahutu bahita bajya ku butegetsi biranga nicyo gituma uwari imbere yabo yitwa Serukwavu yaciye ahungira no mu Rwanda yapfiriye mu Rwanda. Muri 1966 hacahaza rero guhirika umwami bivuye mu bari muri ya Casablanca y'abatutsi ahanini bashiraho rero Micombero yakuyeho umwami aho rero ibibazo bica bikomeza uko gushika n'ubu turacyari muri iyo ntambara gushika ubu ngubu niho nashaka ko tunagaruka cyane wenda dusoza cyane ko iminota iba yatujyanye ubu ho mu Burundi subona ubwigenge ubuhari budahari biri gupfira hehe birakemuka gute? Ubwigenge twavuga ko buhari kuko umukuru w'igihugu mu Burundi nitwovuga ko yashizweho n'ababirigi canke n'abandi ariko yashizweho mu nzira ijanye n'ico kibazo
cyabaye. Nibutse icyo Harwa yavuze ati mu gihe muzoba mufite ikibazo cy'ubuhutu n'ubututsi nta bwigenge muzogira. N'ubu nicyo kimwe, kuko ubwigenge novuga ko ari nominatif, ariko koko mu bitekerezo nta bwigenge dufite, kuko turacyagendera kuri ya divide and rule y'abazungu. Ni nacyo gituma aho minisitiri w'Ububiligi yaje mu Burundi, abanaliste bose bavuze ati aje kuko abandanya ya politike ya kera. Rero aho niho hakiri ikibazo koko, kuko abarundi ntibarasubira kuba abarundi koko. No kuvuga ngo Uburundi bwabonye ubwigenge bubuharaniye, ariko habura ubumwe bwo gusaranganya bwa bwigenge cyane rwose. Mu mboni zawe ukabona mu make urabivuze neza, mu gihe ntakirimo amoko, abahutu, abatutsi, abatwa, ubwigenge ntabwo buzigera bugerwaho neza. Nta namba n'ibikunda, ni ukwihenda. Mwabyumvise rero ni uku bwigenge, umunsi w'ubwigenge tuzizihiza mu cyumweru gitaha. Abarundi n'Abanyarwanda tubigirira rimwe, niyo mpamvu twifuje kumenya aho gato ku Burundi nk'igihugu gituranye, nk'igihugu twaboneye ubwigenge rimwe, nubwo bo babutoreye twebwe ngo tukabuhabwa. Ubwo ni uko nguko byifashe. Igihari ni uko Uburundi bwaharaniye ubwigenge cyangwa se bwatoye ubwigenge, ariko ntihabaho ubumwe no gushyira hamwe ngo koko bigenge nk'abarundi bashyize hamwe. Ubumwe nibwo bwabuze. Nibuboneka tuzabona Uburundi butuje, butekanye, kandi nibyo twifuza. Wenda akantu ka nyuma tugana ku musozo gatoya, Sena y'u Burundi n'u Rwanda baherutse guhura mu kuganira uko ibihugu byakongera kubana neza. Aho byakiriwe ute Dr? Iyo hari imigenderanire myiza ni byiza, ariko nk'uko nari nabivuze mu biganiro bishize, ntituze turahenda. Ibyo byose twarabibonye. Imigenderanire hagati ya Micombero na Kayibanda yarabaye, hagati ya Micombero na Habyarimana bari baniganye mu Bubiligi yarabaye, ariko cya kibazo duhejeje kuvuga kiracyahari. Ni ukuvuga ngo Burundi igihe butaragira ubumwe ngo bugire bwumva umurundi nk'umurundi aho kumwumva nk'umuhutu n'umututsi, biragoye guhuza n'u Rwanda rwarenze ibintu by'abahutu n'abatutsi. Naho hambere mu bihugu bibiri byose harimo ibyo bibazo. Mu Rwanda muri icyo gihe abatutsi bari bakumiriwe, mu Burundi muri icyo gihe abahutu bari bakumiriwe. Murumva yuko hari hakiri ibibazo. Rero icyo dukeneye muri aka karere kacu ni uko icyo kibazo cyavuye muri politique coloniale ya diviser pour régner, divide and rule, abari twebwe nyine Abarundi, Abanyarwanda twogitorera inyishu. Ubushake bw'abanyepolitike babona kure ntabwo turabona. Nibyo vyoba byiza yuko aka karere kose kuronka amahoro. Ikibazo cyo muri Kivu gifise amamuko. Niho naringiye kujya ubwo ubona muri Congo, mu Burundi no mu Rwanda, ikibazo muzi cy'umutekano muke, cy'ibibazo byose tubona muri ibi bihugu ni ikibazo cyatewe n'abakoroni. Hanini baramutse biyambuye ubukoroni mu ari twebwe twabaye abakoroni, abize twabaye abakoroni nyene, twasimbuye abakoroni, tuguma turabakoroni. Mu mitwe dutwara nk'uko umukoroni yadutwara, ntiturahindura. Ni twebwe tworinda guhindura. Umukoroni we yarakoze akazi kiwe, kandi ni uburenganzira bwiwe, ni inyungu ziwe. Mu gihe tutazotahura yuko izo nyungu korera ikibi, tuzoguma turi muri hanyuma reka tugushime cyane Dr. Alphonse Rugamba. Umbabare gatoyi mpeze kuri iki kintu kimwe, ko aka karere turumva ko hari ibiganiro hagati ya Kongo n'u Rwanda. Nabo ndababwira, naho Trump twabona ambwira nti muri ko muri henda, mudashize mu Burundi nta nyishu muzoro. Ikibazo kiva hamwe kikimukira ahandi. Ni ukuvuga ngo niba uyu munsi mu biganiro batajemo Burundi, n'ubundi ejo tuzabona hari kuba Amerika iri gusaba guhuza Burundi n'ikindi gihugu cyane rwose. None FDLR igiye he? Yagiye Burundi. Aho rero
murakoze cyane urakoze cyane turishimye cyane Dr Alphonse Rugambarara akaba yarabayeho minisitiri mu gihugu cy'u Burundi ndetse akaba n'impuguke mu bijyanye na politiki yakoze cyane kubana natwe namwe mwadukurikiye turabashimiye cyane reka dusoreze ikiganiro cyacu ahangaha nitwa Emma Bruno Ditishimire Kageme Marie Grace tubifurize kugira umunsi mwiza